Ripengrang, chiksilaia gita ripengrang video-na. Da·o anga ru·utasarangni ja·mano na·simangna kan·dike video-ko taria gita ra·baa. Gitokrang sal·dikkuenga. Sakamani gitokrang sal·dikna namkuja. Indimin anga video-rango, film-rangko tarina gita am·engachim. Indiba be·enni sarang namsrangkujani gimin tarina gita man·jaenga. Indimin anga a·uk man·emina, da·si pungo mi cha·anti cha·emina, suji cha·na gita am·enga. Ram·srok angkala on·tisa. Mikronrang nina sikja dake dakaenga. Gitok ba·jil pringa dake dakaenga. Namade namang roroengachim dakongba neng·kubaenga dakpile. Mamungkoba bijak cha·na man·jani gimin nimtingtingemina. Okkria dakpile. Ani gimin a·bachok anga daka. An·seng namkalanga, sarangde dakgipa neng·enga. Aro skon kuslo an·seng namsrangkuja. Video-rangkode tarina ine chanchiengachim. Da·o sa namangaho neng·a namkalangaho tarigen on·tisa. Da·o on·tisarang ong·kuchina. An·chi dongjani a·sel dakpile neng·a, aro dakpile an·chi dongjani giminsa neng·ana. Skon kusulan nina man·pilja, changchapchapa dake dakpile skon kusulan. Low pressure ong·emina. Mikkang antirangde man·angainaba donga anga video-rang tarina. Anga da·o on·tisa miksel kal·dike daka. Uko cha·na sikenba, nimo cha·enba cha·na sikjaniko. Cha·ringna sikana, cha·ringenioba cha·goba ringna sikjaenga. Cha·na sikja ripengrang, anga cha·na sikja. On·titiko anga bon·ja iako ong·a. Ku·sikan dakpile cha·na sikjaenga. Cha·na sikatjakon dakpile sabisian cha·na sikatgijagipa sabisiko. Nimina na·simang angni video-ko namnika ong·ode angna dakchakpabo. Nimina jerangan subscribe ka·kujachim, nimangmangachim ong·gija subscribe ka·bo aro like ka·na gualnabe. Nimina na·simangni dakchakanichi, na·simangni support ka·anichi anga subscriber-ko man·aha. Nimina aro mikkangchiba na·simang angna dakchakkugen ine anga ka·donga. Nimina isan ong·aigen angni video-de. Anga maiko agangen, neng·a agana gitaba man·ja aro neng·aba neng·enga agana. Nimina angni video-de iarangsan ong·aigen. Sakantiko nisoanina mitela. Bye bye.